Nau mai ki Whakamiere. Kia ora, nau mai ki Whakamiere. Welcome to Whakamiere, our podcast where we share reo Māori translations of stories. Today's pakipoto is Te Tia Toa i te Puna by Aesop. We have two kupu hou today. The first is kauanuanu, which means to venerate or to admire. The second kupu is wairua toa, which means unfortunate, unsuccessful, or unlucky. See if you can point them out in the pakipoto. Kia hāneanea te noho, whakarongo mai e hoa mā. Te tia toa i te puna, nā Aesop. I tiro kauanuanu atu tētahi tia toa te inu ai i tētahi puna wai. Te āhuatanga whārahi o ōna pihi, engari i ongaonga katoa i te whīroki me te anuanu o ōna waewae. Te paruhi hoki o ēnei pihi whārahi, tāna kupu. Inā te tau o te iri ake i tōku rae, nā ēnei i waiwaiā ai tōku kanohi. Engari anō ōku waewae whīroki, kua tino whakamā au i ēnā. Ka hua ake ēnei kupu i tōna waha, mea rawa ake ka kitea e ia ētahi kaiaruaru me tētahi ope kurī e anga atu ana ki a ia. Nāwai nāwai, nā ōna waewae matakawa i tawhiti rawa atu ia i ōna kaiaruaru. I te kuhunga atu ki te ngahere, piko atu, piko mai, ka whīwhiwhi ōna pihi, nā whai anō ka tere mau ia i ngā kurī, ka motoa kinotia ia. Taku pōrangi hoki! tāna mea atu i te rokunga i te pae. Me i kore ake ko ēnei pihi wairua toa, kua ora anō au i ōku waewae. Ko te kiko o te kōrero, ka reka pea ngā rau o Purotu, engari kē ia ōna hua ka kawa. The Stag at the Pool by Aesop A stag drinking at a clear pool admired the handsome look of his spreading antlers, but was much displeased at the slim and ungainly appearance of his legs. What a glorious pair of branching horns, said he. How gracefully they hang over my forehead. What a fine air they give my face. But as for my spindle shanks of legs, ugh, I am heartily ashamed of them. The words were scarcely out of his mouth when he saw some huntsmen and a pack of hounds making towards him. His despised legs soon placed him at a distance from his followers, but on entering the forest, his horns got entangled at every turn, so that the dogs soon reached him and made an end of him. Fool that I was! he gasped at his last breath. Had it not been for these wretched horns, my legs would have saved my life. The moral being, beauty may have fair leaves and bitter fruit. Tēnā rawa atu koe i tāu whakarongo mai. Thank you for listening to Whakamiere. Join us next time for a new episode, and if you like our kaupapa, please consider supporting us on Patreon. It's thanks to our patrons that we're able to keep the podcast ad-free. If you can't afford to support, kei te pai tēnā. A like and a review go a long way. If you have friends and whānau who might like the podcast, please share it with them as well. Check out Patreon for all the kōrero about subscriptions and how to join our whānau whakamiere, and follow us on Instagram for more kōrero. Ko Taurapa au e mihi nui ana, hei ākuanei e hoa mā.